Bonjour à tous, je suis Mule Cosplay. Et moi c'est Laonei de l'association Cos Castle et aujourd'hui on se retrouve pour un make-up spécial Saint-Valentin réalisé par Laonei. Pour commencer, on dessine la forme d'un cœur à l'aide d'un crayon pour les yeux, plutôt gras, afin de faciliter l'estompage. Il faut essayer d'être le plus symétrique possible et d'obtenir un contour propre. On utilise une base pour les yeux de couleur rose pour remplir le cœur à l'aide d'une éponge à maquillage, pour un rendu plus fondu. Il faut bien remplir toute la zone de façon homogène sans laisser de traces d'éponge. Cette base étant assez grasse, on utilise un fard à paupières de la même couleur comme poudre de teint, dans le but de matifier toute la zone et de rendre l'estompage des autres fards plus simple, sans laisser de traces. On applique un fard à paupières de couleur rose plus foncé sur le contour du cœur pour donner du volume au maquillage. On n'hésite pas à estomper un peu plus loin afin de le dégrader avec la couleur de base. Pour donner plus de profondeur au visage, on utilise le même fard que l'on vient estomper sur l'arête du nez ainsi que près des narines. Pour les yeux, on vient appliquer un fard prune assez foncé dans le coin externe que l'on dégrade vers l'extérieur. On vient mettre la même couleur dans le coin interne que l'on vient dégrader également. Pour un rendu halo et pour illuminer le regard, on recouvre la paupière mobile d'un fard hérissé rosé au doigt pour plus d'intensité. N'oubliez pas d'estomper le fard hérissé avec le fard prune pour flouter les bords. Pour donner l'illusion de nuage, on commence par appliquer une base pour les yeux de couleur blanche à l'aide d'un pinceau plat en forme de langue de chat. On estompe les coups de pinceau pour rendre les nuages un peu plus fondus vers les bords. Pour rendre plus opaque la partie centrale des nuages, on appose un fard à paupières blanc en tapotant délicatement avec un pinceau plat assez fin. Pour plus de lumière, on recouvre d'un fard pailleté de couleur blanchâtre rosé le coin interne de l'œil, juste à côté du fard prune. Puis, on vient descendre un peu au ras du cil. On vient appliquer le même fard prune que tout à l'heure au niveau du ras du cil inférieur, en connectant les fards au niveau du coin externe sans oublier d'estomper. On vient crayonner toute la muqueuse inférieure avec un crayon rose waterproof pour qu'il tienne le plus longtemps possible. Pour plus de détails au maquillage, on vient appliquer avec un eyeliner rose des larmes que l'on dessine du ras du cil jusqu'au milieu des joues. Puis pour un effet mouillé, on ajoute des paillettes au doigt ainsi qu'au pinceau très précis pour les zones plus petites. Avec un eyeliner liquide rose pailleté, on peut appliquer des paillettes directement sur la paupière mobile pour intensifier le fard hérissé. Afin de donner plus de profondeur au regard et pour faciliter l'application des faux cils, on dessine un trait d'eyeliner uniquement sur la paupière mobile. Pour éviter une démarcation des faux cils avec les vrais, on recourbe ces derniers avec un recourbe-cils. On vient appliquer par la suite du mascara afin de les noircir et de les épaissir. On choisit une paire de faux cils à la bonne taille où l'on vient déposer une colle sur toute la frange. On laisse sécher quelques secondes, puis on vient les poser au plus près de ses cils. Afin d'accentuer encore plus les yeux, on crayonne la muqueuse supérieure avec un crayon noir waterproof de préférence. Vient enfin l'étape finale, la pose de strass autocollant tout autour du cœur. On les espace de quelques millimètres et on les pose avec différentes tailles de pinces, suivant l'épaisseur des strass. On pose les plus fins au niveau du menton et du milieu du front, et les plus gros sur tout le reste, en essayant bien sûr d'être le plus symétrique possible. Encore un ici, puis un là. Peut-être un ici. Là aussi. Allez, les derniers. On y est presque. Et voilà, c'est fini.
Salut.